Pon President akehai pen chenglok, Secretary, lapen ke dak Women's keja atum, lapen ke dak kaprek kaprek Finance, Youth, kadokave kejapon, lapen ke PS Board Committee pen kachetongdun akorte ingjir pen chenglok, ilitum la Central Committee lapen LA pen kevang. Itum APHLC asongjapo atum lapen songjapi atum aphan tame, neli aphrangsi nanglitum aphan kachesong kardom pajirlo dei, kardom. Itum thana pen ta baji isi pajut nangji pulo, lasi thang la ave, pajut nang, baji 12 ra chitim lo, non nakon tan ulang bosi, neli than anarju pajut lo. Lam abang ke pini Foundation Day ke batai phli kechok an lo. Chuning aningkan ke ilitum dak Dokmoka Higher Secondary Field alongsi padolo. Lapen ke halaso ilitum estimate ateng pulo tangte bang 8000 sose amonit chetonglo chuning. Lasi pining abang ke ilitum bang 15,000, 15,000 an amonit pachetongji aphansi itum chingvailo. Lapen ke program committee mata senglo. Program committee along a president amatsi neli amatsi president lo, lapen ke secretary abang ke non Vothatlangso LA along a president Bikram Hanse. Lasi ilitum kachingvai abang ke lapulo. Vothatlangso la town along amat lo, lapen ke police station athengno amat hadak Higher Secondary field do. Hadak a field pangbak set an itum klem nang pulo, lapen ke chechak kachechak rinti lo. Lapen ke budget kadokave ta lakh 10 an itum budget pilo, lapen ke kecho budget kadokave ta itum pining abang pamesen nang pu lahai kachingvai atum te dolo. Lapen ke penang an donation tame dhona pilo. Ajahak atum jamborong, poho, kadokave lapen tangka poisa dali dhona rabon. Seta non itum Assam government pen amatsi ilitum aphan la SOP akimi mate monit armu nohok a program tame bang 200 pen abat ke chetong longle pu amatsi ilitum la Foundation Day abang ke Baithalangso along abang ke pining ke bibedetlo. Jongsi leader atum seta chetong chot pulo tangte rat atum aging samripo. Apotsi a constituency tin le pining abang ke pachedore na. Lapen ke constituency along pachedore setame monit abang ke pachetong-o longle pu lapuson thana pen police station pen itum aphan khobor nangle amatsi pini setame ilitum dak Korkanthi along seta toi pen kachethan lo bang 50 pen abat an abang ke pachetong thira chotpo. La un an ate bok terai teman hanglo, mothe itum talon dun nangji. Pulo sa constituency tin atum ta bang sonsi bang 30, bang 50, baki ong lo bang 100, lapen abat ke nohok ta chetong thedetlo. Lake ilitum laso corona, mate COVID-19 protocol dokok mana joklo. Lasi thangthe pulo tangte moning 223 abang ke ilitum bang 15 kali bang 20 bak tame itum pachetong thu nang. Lalo moning aphansi itum chesik pon thu nangpo. Lalo. Lasi pining abang ke ilitum constituency wise si itum chetalon replo. Acha, APHLC amahang kethek arni kosonsi pini 21, tarik 21 le itum talon nangkok ma labangso alam le itum chethan ma. Hala Sixth Schedule alam kadokave ke bang itum treasurer kehai Timung Sangho pen penang an thanlo. Apotsi la alangli kethan alam ke ahok alam saidelo, lapen ke pahan chak kalilo, dak ilitum Sixth Schedule to the Constitution of India law along pensi alanglisi kethanlo. Apotsi neli kahili dunji alam avelo. Seta itum APHLC asong pining aningkan phli amahang kethek tarik 21, Arkoi tarik 21 pi apotsi talon nangkoklo. Laso alam abang ilitum chini nangji. Ilitum as a leader, pini dak kevang atum ke songja atum saidelo, songjapo songjapi saidelo. Leader saidelo apotsi mo rat atum rong asor itum aphan arjulong itum chethanlong thek nangji. APHLC aparty lake atumi pini aparty kali. Labangso aparty amahang kethek phurkimo langdam pulo tangte, 1960 aningkan, 1960 aningkan si APHLC amahang patheklo. Lasi halaso amahang pathek kopi apotlo pulo tangte, halaso ahut Assam a state la non Chomang atum itu Meghalaya pen chenglo Nagaland, Mizoram anta Assam side lang halaso ahut ke, 60 aphrang ke. Sitame 1956 malom pen Assam Language Act pu isi assembly along papass lo. Halaso ahut Assam a rajdhani, Assam a headquarter ke Guwahati kali. Guwahati ke rong saide halaso ahut ke. Assam a rajdhani ke Shillong. Lasi Shillong along isi a act papass lo, Assam Language Act. Laso act ke lahelo, school college along pen chenglo, office along anta Assamese alam si ningje nangji. Kadokave ta. Laso pen apotsi hala Chomang atum, Garo atum, Michu, Naga atum abangke netum ke inglong aso netum ke Assamese kali, netum ke Assamese alam charlile pu amat Hemprek kehang tirkrup lo. Amatsi Chomang atum along pen nangklanglo Garo amonit Captain Williamson Sangma, aphrang army amonit alangli ke. Captain Williamson Sangma pen chepatirpi ponsi, akaprek kaprek, Hopingstone Lyngdoh ta ho, lapen ke G G Sewell ta ho, lasonsi ali kaprek kaprek inglong aso leader atum chingrumsi, itum inglong aso atum kethoi aso, a plain aso pen chimilai lelo apotsi itum chekak dak na. Pu labangso Hemprek kehang, atir kechelongji aphan APHLC amahang patheklo. Pen Karbi Anglong arlo pen seta 1960 aningkan ke penang an asongja atum APHLC along cherap chetodunlo. Halaso Bapuram Kathar, Bapuram Singnar, Hanjanglangso pen, lapen ke Pitor Tisso, lapen ke Basa Ingti Kathar, non itum asar J I Kathar asar mura lo, Basa Ingti Kathar, lapen ke Raidang Ingti, Rongbonghat asor, lasonsi dopiklo, lapen hala Airport Taro, lasonsi penang an atum chetodunlo, latum along. Kachetodun pen ajoksi 1960 pen 1969 an. Dei, 1969 aningkan, 69 aningkan ke, Hemprek kehang atir kethe ong amat, aphi abang ke Indira Gandhi kedo ahut, Prime Minister Indira Gandhi kedo ahutsi, inglong aso atum aphan, dei, Hill State pidetlo. Laso Hill State kipi ke lahelo, Garo Hills, Khasi Hills, Jaintia Hills, ladak Karbi Anglong non ke Mikir Hills, bola ke Mikir Hills, lapen ke NC Hill, non Dima Hasao. La inglong aso longri pho aphan Hemprek pilo, seta 1969 aningkan, Karbi Anglong arlo, Chotro Sing Teron abang ke hai pen chenglok, Dhoniram Rongpi atum, lahai atum abang ke, Congress dobom ahut abang ke, netum abang ke Hemprek nangne, netum abang ke. Meghalaya le dolo pulo tangte hadak ke English alam charli nangkokpo, bang, Chomang atum ke sikur aso saide ha sikur man dula bang yang bo amat, lahai pathita pathipru mani netum abang ke, Assam along le dokok nangpo, ma Assam along dokok. Lalo yo, phurkimo abang ke. Amat bang Chomang Garo atum abang ke bang Hemprek along along amat bang. Non abang ke ilitum pen apar bang nangchingthur pu mena. Lasi hala Shillong damlo pulo tangte, nanglitum theklongji. Ili isi kan inglong aso lo. Bang ha inglong asongsi kedo atum saide seta bang nangchingthur mena lo, non abang. Lahai pathita pathipru pen apotlo. Lalo. Amatsi ilitum abang ke halaso Hemprek dengdun nangji puke MDC Raidang Ingti nuve. Ha Rongbonghat aso. Raidang Ingti ke lake non hala Congress along kedo Roton Ingti apisar. Dei. Lasi Hemprek nangji pu chekroidun chot. Amat dak District Council along abang ke Hemprek nangne pu atum ong mena. Lasi Raidang Ingti ke akai si aning samse pin masi kethilo. Dei, alangli ke elected member, MDC. Non hala Basa Ingti Kathar, Airport Taro, Bapuram Singnar atum abang latum ke election thurdun seta haidundedetlo he. Seta lahai asongja atum ta aning samse pin masi labangso pirthe pen chi-o nang. Amatsi bang Chomang Garo atum abang Hemprek along along, amatsi bang Assam pen chekak dak lo, Meghalaya along along lo. Ilitum dak Karbi Anglong arlo, lapen ke hala NC Hill arlo kedo, ya, APHLC asongja atum abang ke, puta kali, puta kali amat, APHLC asong abang ke dissolve ta dissolve je, pajuje amat pu amat ingsam rapri.